Organizasaun Não-Governamentál, ONG, Belu realiza enkontru ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, no autoridade lokál sira kona-ba dadus violénsia durante fulan Maiu to'o Jullu tinan 2022. Sorumutu ne'e realiza iha suku Vila Verde, Dili, segunda-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Autoridade suku sira-ne'e mai husi suku neen, kompostu husi suku Vila Verde, Caicoli, Motael, Colmera, Mascarenhas no Lahane Osidentál. Otávio da Conceição, prezidente KRAM, hateten, liuhusi enkontru ne'e fahe informasaun relasiona ho violénsia sira ne'ebé mosu iha suku no postu sira. Fahe informasaun sira relasiona ho violénsia sira ne'ebé mosu iha suku sira ne'ebé pertense ba área jurídika postu administrativu Barakrias nian. Atu ema hotu-hotu, ema hotu-hotu iha responsabilidade, ba ida-idak nia knaar rasik, atu oinsá mak ita hotu bele kontribui ba pás, estabilidade, seguransa iha ita-nia rai. Sekretaria de Estadu Juventude Desportu, hamutuk ho Komisaun Reguladora Arte Marsiais, koordena ho autoridade lideransa komunitária sira, postu administrativu sira, komandu PNTL sira, para atu asegura diálogu sira iha suku sira, iha bairru sira, para atu asegura pás, estabilidade sira iha rai laran. Bem, ha'u simu karta konvite husi organizasaun Belu, NGO Belu, NGO Belu mak organiza diálogu ida-ne'e hamutuk ho Komandu PNTL Munisípiu Dili, hamutuk ho administradór postu Vera Cruz. Entaun, husu atu Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu esplika liután kona-ba papél KRAM nian, no polítika kona-ba reativa atividade arte marsiais nian, i oinsá maka dezenvolvimentu área arte marsiais nian iha tuir polítika oitavu. Nia esplika, KRAM nia papél no polítika reativa arte marsiais mak atu fó nafatin biban ba arte marsiais sira kontinua dezenvolve an. Iha sorin seluk, Romaldo Caetano, manager programa NGO Belun, hateten, objetivu husi atividade ne'e atu fó sai dadus asidente violénsia ne'ebé rekolla husi durante fulan Maiu to'o Jullu tinan ne'e, atu komunidade sira bele hatene didi'ak situasaun ne'e. Objetivu atu fahe dadus ne'ebé, dadus insidente violénsia ne'ebé rekolla husi governu durante fulan Maiu to'o Jullu nian ba iha komunidade, sira konstata situasaun ne'e, sira komunidade besik ne'ebé ke bainhira kuandu sira hetan informasaun sira hanesan ne'e, sira sei hamutuk hodi organiza Nia dehan wainhira komunidade sira hetan informasaun klaru, bele hamutuk ona prevene violénsia iha komunidade nia leet. Sorumutu ne'e partisipa mós husi membru husi arte marsiais sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Julia do Rego, Televizaun Timor Post.